telling you now that Jesus is there. He took my hand and he pulled me away. That's why I stand here today. Struggling through life is a hard thing to do. If you don't have a friend that's fighting for you, don't care, but don't tell me lies. I can still see the tears in your eyes. Ragnar Þór Gunnarsson og ég ætla að vera með hérna smá orð. Halleluja. Ég ætla að byrja að lesa upp úr Hebreabréfinu frá sérst 11. kafla og fyrsta vers. Trúin er fullvissa það sem menn vona og sannfæring þá hluti sem eigi er auði að sjá. Halleluja. Mér langar að tala aðeins þetta efni. Mér langar að segja ykkur frá áður en að ég frelsaðist, þá var svona hugsun mín öll á þann veg að ég þurfti að sjá hlutina og ég sagði það oft sko, já ég verð að sjá það til þess að ég trúi því. Og það sem ég kom stað eftir að ég frelsaðist, að þá komst ég að því að það er ekki trú ef ég þarf að snerta á hlutinum eða sjá þá. Þannig að það sem að ég í dag, fullvissan mín í mínu hjarta í dag, er svo að ég veit að drottinn er til og ég veit að ég er fylltur heilugum anda að því að ég trúi á, amen, byrjum aftur, Jesu nafni. Halleluja, Jesu nafni, heilsa ykkur, ég heiti Ragnar Þór Gunnarsson og ég ætla að vera með svona stuttan, svona talsmáta við ykkur. Fyrirgjöf, þetta er fyrsta skyndið. Heils ykkur í Jesu nafni, ég heiti Ragnar Þór Gunnarsson og ég býð ykkur velkomin á þessa stund. Sæll Ásgeir, halleluja. Og ég ætla að hafa hérna stuttan svona vitnisburð og ég ætla að hérna lesa, opna þetta með því að lesa úr Hebreabréfinu 11. kafla og fyrsta vers. Og þar segir, trúin er fullvissa það sem menn vona,
sannfæring þá hluti sem eigi auðið að sjá. Og þetta einmitt það að það sem að ég vona á, sé ég ekki og get ekki snert á því. Og það sem að ég trúi, það ekki hlutur sem ég gríp utanum. Heldur eitthvað sem fæðist í hjarta mínu, sem að fæðist þar eitthvað sem að sko, ég horfi og ég fæ svona sko svona bítið svona sem sagt í bæn minni þá gefur Guð mér svona í sín inn í það sem koma skal og ég fer allt í að vona á sem sagt drottinn Jesú og það að fá bara að treysta honum að vona á einhvern bara það að ég treysti og í gegnum svona mörg erfileika tímabil í mínu lífi þá var það bara þannig að ég bara hélt eins og ég bara fannst eins og ég hélt fætur drottins ég bara hélt þar fast og það var eina sem ég hékk á það var nafnið Jesú bara það eitt og sér að trúa því að drottin Jesú Kristur sé hinn uppreisni Guð að hann hafi dáið á krossinum og verið grafin og hann reis upp frá dauðum ég sá þetta ekki eða var ekki vitni að þessu en Andi Guð sem í mér ber, hann hefur sannfært mér það að þetta satt og á því byggi ég trú mína. Og líka það sem að öll þau kraftaverk sem hafa skeið í mínu lífi, ég var til dæmis í áfengi og eiturlyfjum, en drottinn Jesú, hann leysti mig frá þessu og veistu hvað leysti mig frá þessu? Nafnið Jesú. Það eina sem ég þurfti að heyra það var Jesú elska þig Ragnar. Og það var nóg til þess að samstundis tók ég ákvörðun og hætti að drekka og dópa á staðnum þar sem ég var. Og ég hef ekki neitt áfengis eða eiturlyfja síðan. Og vitið það að ég trúi því að ég sé fylltur heilugum anda, ég sé undir blóði drottins því að blóðið það sem að hreinsa mig. Það blóð drottins sem að gefa mér líf í dag. Og það nafn hans sem gefur mér styrka og Heilagur andi, hann opinberar mér þetta allt saman. Því að það sem að svo fullvissa sem ég á hjartan í dag, að ég vil ekki skipta henni út fyrir neitt einasta. Þó að mér stæði til boða, ég veit ekki hvað, þá myndi ég ekki skipta því út af því að andi Guðs hefur sannfært mig. Hann einn hefur sannfært mig, það ekki manneskja sem hefur sannfært mig. Til dæmis Ásgeir hefur ekki sannfært mig, Konni hefur ekki gert það, Gunnari Krossinum hefur ekki gert það, Snorri Betil hefur ekki gert það. Heldur andi Guðs sem opinberar mér það sem stendur í orðinu, í þessari heilugu ritningu, það hefur opinberað sig í mínu lífi hvað Jesú En aftur á móti hafa ýmsir góði menn, eins og ég nefndi hann áðan, hafa miðlað af reynslu sinni, miðlað af angift sinni, af því sem andinn hefur gefið þeim, hafa miðlað til mín því sem að drottinn hefur fram að færa, handa mér í hver skipti. Og það ég sem að fer með það heimt síðan og fer og sestur í framan Biblíuna mína sem orð Guðs, sem líf mitt í dag og ég byggi allt mitt á þessari bók. Þá sest ég niður eftir að ég kem að blessaðari samkomu, þar sem að hefur verið predikað og talað inn í líf mitt, þá sest ég niður og athuga hvort að það sé eitthvað í þessari bók sem samræmist við það sem að þeir voru að segja. Og þegar ég sé það að þetta samkvæmt ritningunni, orði Guðs, Biblíunu eins og við köllum það, þá samfærist ég. Og það þess vegna sem við þurfum að vera í samfélagi við kristið fólk, við þurfum að spegla hvert annað, við þurfum að miðla af Guðs anda inn í líf hvers annað og við þurfum að vera svolítið opin gagnvart því sem að fólk að segja en við þurfum ekki að gleypa við öllu og hlaupa síðan og gaspra við þurfum að fara og rannsaka orðið, þetta frá Guði, þetta virkilega frá hástanum, þetta það sem að Guð að tala til mín í dag eða þetta eitthvað sem að mannasetningar sem að detta niður dauðar. Ég vil frekar fara heim, setjast niður, kíkja í orðið og segja þetta frá Guði og þegar andi Guðs hefur sannfært mig að þetta sé frá hástóli Guðs sem mér var fært úr ræðustóli í dag, þá tek ég við inn í líf mitt og ég gerði það hluta og ég leyfi þessum fræjum sem hafa verið sáð í hjarta mitt að festa rætur og það verður ekkert svona 1, 2 og 3 það er 9 ár síðan ég frelsaðist og vitið það, já langt eftir þegar ég frelsaðist þá sagði við Jesú ég var í 18 ára að skemma þetta líf
kemur önnur 18 ára og komur út úr því. Og vitið það, helmingurinn núna. Ég að vera að koma með helmingstíman. En vitið það, já, ennþá langt í land. En já, mikinn sigur að baki. Og ég finn það að það blessunatímar í mínu lífi, en það líka jafnframt þrengingatímar. Því að ég skilgrein ekkert líf mitt bara eftir nú líður mér illa eða nú líður mér vel heldur að með hverri þrengingu blessun. Þannig að það það sem að Guð vill að við lifum í að það þrenging, það blessun og þetta helst allt í hendina og það þarf að vera, við þurfum að vera í dalnum aðeins til þess að leita Guðs og finna hann. Ef að það kemur aldrei neitt upp á líf okkar eða neitt, þá værum við ekki að leita Guðs. En máli að bara hversdagsleikinn, bara það að lifa deginum í dag, eins og ég segi, Guð frelsaði mig frá eitilífum, hann frelsaði mig frá áfengi, hann frelsaði mig frá dópi, hann frelsaði mig frá hórdómi, hann frelsaði mig frá allskynslutum. Og vitið það, ég finn það, ég fullkomlega laus gagnvart þessu og það ekki það sem toga til mín og það ekki það sem vandamáli í lífum mín í dag. Heldur bara það að halda mig réttu megin. Við strikið, réttu megin á göngunni, það það segja satt, það að vera kurtis, heiðarleikinn og það bara það að vera ljósberi og vitnisburður. Það það sem að ég að glíma við í dag. Það ekki stóru hlutinni, það þessi smáu hlutir sem að koma því. Því að ef að ég get ekki orðið trúri litlu, hvernig ósköpunum get ég orðið trúri stóru? Þannig að Guð segir, að það eru litlu smáhlutinni sem fell okkur. Eftir því sem að smáhlutinni vera fleiri og fleiri hlutir rangir sem við erum að taka inn í líf okkar, því starra verður fallið okkar. Þessi mjög mikilvægt að horfa líka á þessa litlu hluti sem við erum að gera og byrja þar. Byrja þar. Því að Guð hefur opinberað okkur allt þetta stóra í líf okkar strax sem að hann tók í burtu og gaf okkur frelsi fyrir, en það eru þessi daglegu hlutir sem við erum alltaf innan fólk og í kringustafum í vinnun okkar, bara hvar sem við inn á heimilinu, sem faðir, sem sonur, sem eiginmaður, bara það þessi hlutir sem við föllum oft og það eru þeir sem að leiða okkur oft frá drottni út af því að við gerumst rangir í þeim. En vitið ég það, ég ætla ekki að segja meira nema það bara að ég á anda Guðs í mér, ég undir blóði drottins og ég trúi því eins og ég stend hérna að drottin Jesú mitt leiðaljós í dag. Og hann opinberar mér allt þetta í gegnum heilagan anda innblásið af orði Guðs. Svoleiðis drottin, svoleiðis verkar hann í mínu lífi og svoleiðis vill hann verka í þínu lífi. Þannig að ég hvet þig, þú sem ert að hlusta eða horfa eða og þú sem ert inn í salnum, bara rannsakaðu. Núna ég búin að vera að tala hérna alveg bara fullt af hlutum, ok, skoðaðu hvort þetta samræmist eitthvað sambandi við það sem orð Guðs að segja. Þetta eitthvað sem að samræmist lifnaðarhátturinn sem að orð Guðs segir? Vola gott að gera það, kíkja á það. En Guð blessi ykkur og ég þakka fyrir í dag, í Jesu nafni. Amen. Takk eftir fólkinu, það er svo mikið fólki sem að ganga gegnum erfiðleika á. Og það svo okkur sé alveg sama, við erum bara að hugsa okkar einn hag og hvað best fyrir okkur, þannig að já, þetta svona bænt til Guðs að fá innsýn inn í lífi annara.
what's underneath.